Moscou. Et plus loin que l'Atlas, plus loin que le Tabor, et plus près que l'Oural, avec ses sables d'or, une ville au centour, perdue en la tempête, sur le bord des frimas, avait bâti son faîte. Et l'aigle moscovite au bout de l'univers avait caché son front sous l'aile des hivers, afin que nul vautour ne lui ravît sa joie, afin que nul chasseur, en poursuivant sa proie vers le pôle brumé où le monde finit, ne sût par quel chemin elle entrait dans son nid, et pensant, nul jamais ne viendra dans mon air, muette, elle fermait son aile et sa paupière. Comment ai-je pu dire une aigle et son aiglon? Ce n'était pas une aire au repli d'un vallon. Au pied du vieux Kremlin, c'était Moscou la Sainte. Ah, que de hautes tours qui gardaient son enceinte, que de canons bâillaient à travers ses créneaux, comme en leur gîte obscur de jeunes lionceaux. Non, non, ce n'était pas une lionne au gîte, c'était Moscou la grande où tout un peuple habite. Oh, que de toits dorés, de coupoles d'étain, oh, que de minarets blanchissants au matin. Sous leur turban de neige, ils rêvaient du Bosphore, comme fait la sultane en attendant l'aurore. Plus belle qu'au matin la sultane au sérail, c'était Moscou la belle et son peuple en travail, car les gnomes frileux des glaciers du Caucase, tremblants, avaient assis ses dômes sur leur base, et les nains de l'orage sous leur tente de crin avaient forgé ses clés et ses portes d'airain. Et voici vers le soir, comme auprès de Sodome, qu'un ange des combats, sorti de son royaume et qui faisait trembler le monde d'un regard, arriva, voyageur, au pied du haut rempart. Son ennui sur son front cachait son diadème, puis, voyant cet empire, il se dit à lui-même, « Ici, je régnerai demain, quand sur le seuil passeront couronnés tous mes rêves d'orgueil. Ici, par ces degrés, dans ces tours inconnues, mon nom retentissant montera jusqu'aux nues. Du haut de ce balcon, mes désirs surhumains domineront l'abîme et mes altiers destins. » Peut-être, qui le sait, là, dans mon sein de flamme, sur le chevet des tsars, peut soupirer mon âme. Dans leurs cieux ténébreux, peut-être qu'aujourd'hui, mon étoile m'attend pour guérir mon ennui. Et tant de toits dorés seront bien, sous leur dôme, de tant d'espoir tombé abriter le fantôme. Peut-être aussi que là, mieux qu'au pied du Carmel, tout néant resplendit et devient éternel. Qu'un homme est moins petit et que toute fumée s'aperçoit de plus loin et devient renommé. Et quand ces grands déserts, un nom plus aisément, surgit, ainsi qu'un mot, sur son haut fondement. Mon âme, allons, debout, et sans nous en dédire, pour la dernière fois, jouons ici l'Empire. Demain la Providence, aujourd'hui le hasard. Ne faisons pas attendre ainsi sur son rempart, Moscou, la ville sainte, en ses habits de fête. La porte s'ouvre, allons, entrons à ma conquête. Mais voyez, sur le seuil, dès qu'il a mis le pied, les portes après lui se brisent à moitié. Les tours, les hautes tours, de colère enivrées, jettent bas leurs créneaux, leurs coupoles dorées. Hurlantes jour et nuit, autour de la cité, comme fait la panthère, on songeait insulté. Adieu les minarets, adieu les vastes dômes, les murs amoncelés de vin et vin Sodome. Adieu, temple, bazar, adieu vieille Babel, où s'entassait aussi, sous son toit éternel, Gomorre sur Sodome, Adama sur Gomorre, sur Adama-Sidon, et sans ville encore. Tout s'écroule à la fois. Sous le souffle de Dieu, la cité s'est changée en une mer de feu, où comme les vaisseaux qui passent vers Kandy, les palais sur le flanc sombre dans l'incendie. Et la vague sanglante, en léchant son rivage, ouvre sa large gueule et dévore la plage. Ah, si, c'en est fait. Fuyez comme un faucon. Voyez au loin, du haut de son balcon, la tour de
et comme le berger qui rallume son feu, voyez sur le brasier la main de Dieu. C'en est fait. Le royaume a passé comme une ombre, tout pâli, tout se tait. La nuit est froide et sombre. Rien n'est resté debout, hormis un empereur qui cherchait sous la cendre un reste de lueur. Muel contemplait la divine merveille, et le souffle de Dieu disait à son oreille: ainsi s'écrouleront tes projets renversés. Ainsi ton vaste empire et tes vœux insensés. Ainsi s'écroulera la tour de ta victoire. Ainsi ton héritage et ton nom et ta gloire. Ainsi le vent du ciel éteignant ton flambeau dissipera ton œuvre et ta cendre au tombeau.